Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan lôn Munadi Ade dari Pidie. Nyang lôn neuk tanyong, tusok, kiban cara kunci jih tanyoe membersihkan hati. Nyang pertama. Pertama, potran peugah tanyoe. Tapeubeureuséh hati. Ilmu tasawuf, ukuran fardhu ain itu konsep untuk membersihkan hati. Nyan ilmu nyan nyang mita. Inan na dengki, na geubahas teukabur, geubahas ikhlas, geubahas ria, geubahas ujub. Jadi menghasilkan sebuah kepribadian yang bagus. Phon ilmu lain. Ilmu yang menyangkut pengenalan tentang hal yang buruk dan yang baik, sifat buruk, sifat baik. Kemudian ilmu terapi nyang geubahas. Cara terapi jih. Nyan han até ngon jawaban, payah ngon beuet dan pembahasan. Nyoe deungon saboh jawaban langsung beres laju, mangat that siat ka malem tu. Ya kan? Cuma ya, kita ilmu ya, ilmu beuet saboh-saboh selesai. Ya, yang kedua, beuna pembimbing. Han sép ngon resep. Resep nyan harus na doktor pembimbing. Supaya geubimbing hinalah, geukheun istilah mursyid, membimbing akhlak. Lewat riyadhah, tahzib dan mujahadah. Karena akhlak mulai dari membiasakan. Membiasakan yang baik-baik dan membersihkan yang buruk-buruk dan selalu tahan berat. Uji diri, uji diri, geukheun mujahadah. Selalu sempurnakan, sempurnakan, sempurnakan. Maka han sép ngon ileumèe tok. Ileumèe nyan peureulèe lagèe resep. Untuk tabloe ubat, tajieb ubat, nyan butuh resep. Ngon resep tok, nyan han puléh teuh. Kan, na ureueng tanyong ileumèe na akai brôk agoe. Nyan resep sagai na, hana jeuet ubat. Jeuet ubat ya keuh mujahadah, jih peuduh bimbingan, peuduh latihan. Nyan untuk peugöt. Dasar jih nyang keuh nyang geubahas dalam tasawuf. Dia bikin tasawuf, ileumèe jak teuh ié keu. Buku bai keu nyan, keu kuramat, akhlak beugöt. Buku kuramat. Beujeuet po lawan nyan beurijuek beujeuet po. Nampak.